Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pateg ti Anak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nakitak idi a kitkitaennaka idiay lakay a baro a baknang a, Joyce. Asino a baknang a lakay? Diay kadi nalaad? Uray nalaad ta baknang, kunam man. Ngem saan a maipan nakkel a kakuyog a magna iti parke wenno aniaman a pagpasiaran. Nga uray adu ti kuartana? Saanka nga agrigat no daydiay ti pakiasawaam. Sabagay, no mapan iti opisinana, mabalinko latta ti rummuar nga agpasiar. Ket mabalintayo latta ti agsisinnarak ditoy. Mabalin latta ti happy-happy. No armennak met daydiay a baknang, patulak a tapno agbiagak met a kas doña. Ah, kastoy laengen ti aramidentayo. Komporme kadatayo ti kayatna. Saankayo nga agpadlaw nga aggagayyemtayo tapno saan a makadlaw daydiay a lakay. Nasao met diay gayyemmo nga agpabuniag gayam. Sika ti kangrunaan a bisitana inton madanon dayta nga aldaw. Wen, Mama. Siak ti maysa a ninong. Apay no mangkitaka met iti asawaem tapno maaddaanka metten iti anak, iho? Umapalkayo kadi a maaddaan met iti apoko, Mama? Ay, kasano? Asinonto ti mangtawid kadagiti kinabaknangmo? Nagpabaknangka iti mano a tawen, ngem awan mangtawid. Adun ti inaremko, ngem didak met kayat. Saanak met ngamin a nataer. Uray saanka a nataer, ta baknangka met. Mansion pay ti balaymo. Ala, bay-anyo. Padasek ti mangkita iti agbalin nga ina ti anakkonto. Rumbeng laeng, iho. Lumakaykan. Hello, nakaawagka met, Jerome. Adda kadi manen papanan ti tropa? Nakitak diay lugan ti baknang a baro a nakaparking iti asideg ti restaurant. Iremediom ti mapan iti ayanna. Mapanka met iti restaurant. O sige, ibagam no sadino a restaurant ta mapanak. Sige, ngem agawaam a, tapno iti asidegna met ti pagtugawam. Agpapansinka. Madamagko man. Apay nga ar-aramidem daytoy? Siempre a, no baknangkanton, siempre, dinakamto metten malipatan ken ni Erma. Sikanton ti manager inton mapantayo ag-happy-happy. Sabagay, addan pagtaudan ti pagbisiotayo. Isu ngarud nga agaliptakkan, sayang ti gundaway no mapalabasmo. Di kuartana laeng ti kayatko kenkuana. Diak kayat ti kinataona ta nalaad. Hay, mabalin kadi ti makilamisaan kenka? Saanak kadi a makadisturbo? Ay, sige laeng, miss. Awan pay met ti kaduak ditoy. Sit down. Agyamanak. Adda kadi ur-urayem a ka-date mo? Awan ka-date ko, ta awan pay boyfriend ko. Adda kadi ur-urayem a ka-date mo? Ha? Awan. Wen gayam. Mabalin kadi a maammuan ti madaydayaw a naganmo? Mabalin latta met. Uray ta dimo met maala ti naganko no maammuam. Ita laeng a makisaritaak iti naragsak a kasarsarita. Diak ngamin kayat ti agladingit. Bumaket kano a dagus ti kasdiay. Ita man pay a naragsakka, bro. Addan sa met mangparparagsak kenka. Ita laeng a nakaam-ammok ti babai a naragsak a kasarsarita, bro. Agawaam ngarud nga armen, bro. Balasang kadi pay. Amangan met no addan asawana. Ha? Wen nga agpayso. Diak nadamag no balasang pay. Ngem, idi inawagak iti miss, awan met ti reaksionna, bro. Barang maaddaanka metten iti kasimpungalan, bro. Sapay koma, bro. Nakakitaam kadi iti nasao a babai? Iti restaurant iti asideg, bro. Kanayon kano a mapan idiay. Ti nasayaat, kanayonekto met ti mapan idiay. Oh, kumusta ti banbanniitantayo a baknang? Ibagamon a no ania ti resulta, ta magagarankamin. Oh, ania, Joyce? Ania ngay? Ania ti madamag kunami? Ibagamon ta magagarankamin. Ngarud a? Dandanikon mabanniitan, kunayon sa. Ha? Ha? Ngem no makapanak iti mansionda, ha? Kuidao daydiay a lalaki. Addan pagkaliak iti balitok. Agawaam ngarud nga artistaan a, tapno mairanudtayo iti kinabaknangna. Uray saanmo nga ibaga. Talaga a dayta ti aramidek. Aglayloak kenkuana tapno maappanak. Ket, sadinonto ngarud ti pagkitaanyo manen? Ania pay ngay no saan nga iti restaurant? Wow! Isu kadi ti mangbaybayad iti kanenyo? Siempre. Alangan met a siak. No makilamisaanak kenkuana, no ania ti orderna, isu metten ti orderko. Oh, agpadakayo ngarud iti taste no kasta. Adda maysa a putahe nga orderna. Tinuladko met. Idi ramanak, way, naggasang met gayam. Ha? Kinnanmo kadi ket saanmo met a kayat ti nagasang? Kapilitan, tapno saanak a mabuking a saanko nga ammo daydiay a makan. Addaak ditoy parke a nabannog ken mabisin. Agsapsapulak iti trabaho, ngem awan met bakante. Nagrigat met ti kastoyen. Apay a nasapakayo ngamin a nangpanaw kaniak, Tang, Nang? Sadino man ti ayanyo ita, salluadandak koma. Saankon a maituloy ti panagadalko manipud agpadakayo a naaksidente. Kasanoak pay ita? Dagiti laeng nailista dita ti gatangem. Alaem amin a resibo ti gatangem, a? Darasem. Wen, ma'am. Ngem awan met ti resibo ti natnateng. Ha? Apay koma nga awan? Di dumawatka. Paisuratmo iti papel no isu. Imbag a no mangtedda, ma'am. No dida kayat ti mangted, saankan a gumatang kadakuada iti sabali ti paggatangam. Ay, nagkunengka ketdin. Saanda met ngamin a mangmangted iti resibo idiay natengan, ma'am. Ipapilitna. Usarem dayta utekmo! Dimo kadi nangngeg ti imbagak itay? Ay, makapasuron. Mangbirokak man iti mayat a mangted iti resibo, ta isu ti paggatangak. Ipapilit met daydiay a baket a mangalaak iti resibo. Na, ay, apayen, awan met tay wallet nga ayan ti kuarta a paggatangko. Ay. Adtoy ti walletmo, nana. Nakitak a natennagmo itay idiay asideg. Ay, na, agyamanak unay, balasangko. Nay, madlawko a nalidayka. Apay? Mabisinak, nana. Diak pay nangnangan. Ay, kaasika met. Ay, adda kuartak ditoy. Ikkanka iti igatangmo iti kanem, balasangko. Agyamanak, nana. Agbirbirokak iti trabaho ngem awan met masarakak. Maysaak a katulong. Nagsueldoak. Itedko ti dadduma kenka. Saan a bale, ta pakpakanennak ti amo. Agyamanak unay, nana. Pasensiakayon no awatek ti itedyo. Awan ngamin pulos pangalaak. Agyamanak met kenka, a, ta insublim ti kuarta ti amok, balasangko. Dakdakkel koma ti pukawko no ipabayad ti amok ti napukaw. Kayatko nga isangpetmo ti ibagbagam a babai ditoy mansion, ta kilatisek man no bagaykayo met laeng, iho. Padasek nga awisen, Mama. Agkitakami manen iti restaurant ita nga aldaw. Saan kadi met laeng a pokpok dayta a babai? Oh, ni Mama met. Apay koma a pokpok? Awan a, ta nabiitkayo pay laeng a nagam-ammo. Saan a pokpok, Mama. Ipasiguradok kadakayo a nasayaat. Ken maysa, nakaragragsak a kasarsarita. Ay, iho, adu ita ti babbai a managpammarang. Ania ti makunayo? Imbaga ni Laad a mapanak kano idiay mansionna? Wen, kunamon a ta mayatkan. Uray agdennakayo pay laeng tapno mairanudkami iti kinabaknangna. Ay, este, kinabaknangyo. Ay na, naggasatkan no makastrekka iti mansion ti baknang. Maysakan a donya. Sumurotak ngarud kenkuana inton bigat. Ay, wen a. No siak la koma ti inawisna, mayatak a dagus. Ay na, diak pay dimmap-aw iti mansion. Ngem alwadam, ta amangan no inton nakastrekka, ket dimon ammo no sadino ti rummuaram. Ania? Ania ti kayatmo a sawen? Dakkel ti mansion. Amangan no sabali a ruangan ti umunegam no kua. Dimon ammo ti rummuaram. Uy, saan met siguro. Nalabeskayo met. Makitam kadi ti babai a kasla mabisin la unay a mangmangan iti tinapay iti semento a tugaw? Adda itsurana, ngem madlaw ti kinapanglawna. Madlaw a daanen dagiti kawesna, numan pay nadalus. Nakitak manen dayta a babai iti maysa a waiting shed. Kasla awan sa met balayna. Amangan no maysa dayta kadagiti aw-awaganda nga street girl ditoy siudadtayo. Saan kadi nga adu ti kakasta? Isuda ti nalaing nga agsipdot. Nalabit a kasta. Maysa siguro nga street girl nga agpayso. Wenno saan, squatter. Ay, sayang ti kinapintasna no kasta ti kinataona. Ay, imbag la ketdin ta saanak a kasta. Malas dayta a tao. Napartakka met gayam, bro. Napasungbatmo ti babai a sabsabungem. Wen, bro. Imbaga ngarud ni Mama nga awisek kano idiay balay. Kayatna a makita. Kallaysa kadi a dagusen, bro? Pagsasaritaanminto dayta, bro. Saanko pay nga inyawis ti kallaysami. Sabagay, nabiitkayo pay met. Maymayat no agkallaysakayon, tapno maaddaanka met iti junior. Dayta met ti tartarigagayanmi ken ni Mama, bro. Ti maaddaan iti maladaga met idiay mansion. Saan a mailadawan ti ragsak ti maysa a pagtaengan no adda maladaga, bro. Makaikkat iti stress ken bannog no makitam ti maladaga. Magagaranak payen a maaddaan met iti anak, bro. Anak ti ragsak ti maysa a pamilia, bro. No awan ti anak, naliday ti maysa a pamilia. Adda man damagek, sir. Kasano no saan a kayat ni madam ti isangpetmo a babai? Ha? Dina ngata kayat. Ngem, siak met ti mangasawa no bilang. Saan kadi nga imbagana a kilatisenna pay nga umuna, sir? Oh, kasano ngata nga agpayso? Kasano no dina kayat ti kaayan-ayatko? Isu ngarud a dinamagka, sir. Ammok ngamin ti kababalin ni madam. Oh, basta isangpetko ni Joyce. Makaammo ditan no ania ti sumaruno a mapasamak. Wen met ketdi a, sir. Ngem ti dakesna, no dina kursunada ti kaayan-ayatmo, ay dakesen. Oh, pasensian ni Mama no dina kursunada. Siak ti makidenna. Saan nga isu. Love, masapaak a rummuar iti opisina, ta mapanta idiay mansionmi. Mano kadi a tattao ti kabbalaymo idiay mansionyo? Ni laeng Mama, ken ti katulongmi. Saan kadi nga istrikto ni Mamam? Medyo adda istriktona. Isu a bagayam laeng. Amangan no saankami nga agkatunosan. Kiddawek a dimo latta koman ikankano no adda man maibagana a dimo kayat. Ikagumaak, love. Saanko koma nga aramiden daytoy no saanka nga ay-ayaten. Oh, agyamanak unay kenka, love. Sapay koma ta manayon a naragsakta a dua. Mangnamnamaka, love. Nasingpetak, isu nga awan pagdanagam kaniak. Mapankami kano idiay mansion inton malem. Ay na, nagasatkan gayyem. Mapadasam ti agyan iti mansion. No nakasango ni Oliver, kampay idi, nasayaatak iti inana. Ngem no awanton ni Oliver, pagsasawak. Nasingpetto ngata ti ina ni Oliver? Nalaing kano a sumao. Ngem, saan nga agbalin kaniak. No sikanto ti asawana, sikanto ti reyna. Saanmo nga ipalubos a ti inana ti reyna. Talaga? Ania koma ti maaramidan ti maysa laeng a baket? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pateg ti Anak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naliday ni Doris ta nabayag nga agsapsapul iti trabahona, ngem awan masarakanna. Marigrigat daytoy, ngem nasingpet. Kabayatanna, natnag ti rikna ni Oliver ken ni Joyce, ngem dina ammo ti panggep ti babai kenkuana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pateg ti Anak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nalaing kano a sumao ti ina ni Oliver, ngem saan nga agbalin kaniak. No sikanton ti asawana, sikanto ti reyna. Saanmo nga ipalubos a ti baket ti reyna. Talaga? Ania koma ti maaramidan ti maysa laeng a baket? Basta dinakam liplipatan. Ta itulagantayo, a. Sika ti manager iti amin a papanantayo a paglinglingayan. Para bayad iti magastostayo. Areglado dayta. Saan a bale, inaldaw met a rummuar a mapan agtrabaho. Lalaingem ti agpammarang idiay a, gayyem. Dakkel a suerte ti nasarakantayo a pagbagasan. Piman met ni Oliver. Dina ammo ti mapaspasamak iti aglawlawna. Nalaing a negosiante, ngem nalalaingtayo. Mairanudtayo iti kinabaknangna no kaskasano. Ni Joyce, Mama, kaayan-ayatko. Sika gayam ti ibagbaga ti anakko. Ania ti trabaho dagiti dadakkelmo? Adda bassit a grocery nga imanmaneharda, ma'am. Bassit a grocery? Dayta kadi laeng ti pagsapulanda? Wen, ma'am. Mama, agyan pay ditoy ni Joyce. Agyan ditoy? Sige. Paliiwak man daytoy a babai. Sige. Ta innak pay isuro ti kuartona, Mama. Joyce? Intan iti kuartom. Mama, excuse pay, ha? Ala, intan, Joyce. Okay. Oh, garanggandiang ti panagkitak iti dayta a babai. Awan panagtalekko. Apay, ania ti ar-aramiden dagiti dua iti siled? Apay a nagbayagda idiay? Diak ammo a, ma'am. Ay, inka kitaen no ania ti ar-aramidenda. Mabainak, ma'am. Dakayon a ti mapan mangtuktok. Damagenyo no ania ti ar-aramidenda. Na, diaskeka a babaonen. Ibabaonka, ngem siak ketdin ti ibaonmo. Kayatyo met ngamin a maammuan, ma'am. Isu a kasdiay ti imbagak. Dika nagrason! Ay, diaske ketdi ti kastoy. Garanggandiang a talaga. Asino ti garanggandiang, ma'am? Siak kadi? Ay, diak ammo kenka. Dinak kasasao. Panawannak man ditoy. Kasano ngay, ma'am, toy ilutlutok? Dakayo kadi ti mangiluto? Ay, sinalbag ketdi. Panawanka man laengen. Papanawennak ket aglutlutoak. Kasano ngay toy ilutlutok? Sapay koma ta maikkannak iti adu nga anak, love. Anak? Ay, diak pay nakasagana nga agsikog. Ha? Apay ngarud a nagmayatka? Saan a gapu ta kasta, ket kayatkon ti agsikog. Oy, agkalaysatanto. Saan kadi nga anak ti kapatgan iti agassawa? Wen, ngem saan pay nga ita, gapu ta saanak a nakasagana. Okay, ngem masapul a maaddaanta iti anak. Saan pay nga ita kunak met kenka. Madanonto dayta. Oh, balitok a kuentas ni Oliver. Sigurado a nangina no ilako daytoy. Alaek, ta ilakokto. Dina madlaw a dagus, ta adu met ti alahasna ditoy drawer-na. Ibulsak. Ket inayadak ti rummuar ditoy kuarto ni Oliver. Apay a diak makita ti garanggandiang? Napananna kadi? Asino a garanggandiang, ma'am? Asino pay ngay? Ni Joyce a. Nakitak met a rimmuar itay, ma'am. Dinamagmo koma no papananna. Na, kunak a no nagpakada kadakayo, ma'am. Ay, talaga a bastos daydiay a garanggandiang. Kasla aso a pumanaw lattan. Imbag pay diay aso, ta agtaol. Tumalangkiaw itay nakitak ditoy salas, ma'am. Dina ammo nga agdaldalusak iti igid. Panagkitak ket saan a nasayaat ti galad daydiay a garanggandiang. Inawagannakami met, gayyem. Adda kadi nadawatmo a kuarta ken ni love-mo? Oy, saanko a love daydiay. Ngem, adda naalak a kuentasna. Inlakok idiay pawnshop. Isu nga adu ita ti kuartak. Wow! Adda koma met masarakak a kasta kabaknang a lalaki. Uray nalaad. Mangbirokka ngamin a, tapno adda met pagkuartaam. Tulongandak man, tapno makabirokak. No adda la ketdi makitak, aramidem met ti inaramid ni Joyce. Wen a, tapno tuloy latta ti panagsisinnarktayo nga ag-happy-happy. Ala ngaruden, agorderkayon iti pagsasanguantayo. Areglado! Siakon ti agorder. Total, sika met ti agbayad. No problem. Adu dita ti kuarta a ditay pay naiggaman. Sumagmamano pay laeng a lawas ni Joyce ditoy mansion. Ngem adu dagiti galadna a saanko a kayat, iho. Ha? Apay kadi, Mama? No pumanawka, pumanaw met. Inton dandanika sumangpet, sumangpet metten. Ken dimo kadi madlaw a nakainum no dadduma? Ha? Kunak man no ditoy mansion nga umin-inum. Adu met ti arak ditoy, a. Ania ditoy mansion? Ay, panagkitak dita a babai ket saan a maikari kenka. Kanayon a rummuar. Awan pay ammona nga aramiden no saan a ti kanayon lattan a rumrummuar. Kasta kadi? Apay a dimo damagen ni Esther? Oh, ti nasayaat ket kasaritak, Mama. Sadino kadi ti ayanna? Saan pay a simmangpet. Nasapaka ngamin ita. Madamdama, addan daydiay. Ta ti ammona, ket awanka pay. Naggapuam, apay nga itaka laeng? Apay a damagam? Damdamagek kadi ti naggapuam no pumanawka? Ha? Bastoska a garanggandiang. Nalipatam sa metten nga anakko ni Oliver. Ammok nga anakmo ni Oliver a laad. Ha? Agyaman ketdi a ta kinayatko nga uray laad. Ania? Kasta ketdin ti ibagam iti anakko? Ha? Saanka a maikari kenkuana? Asino koma ti maikari? Ha? Ti padana a laad? Ha? Napintasak a maidilig iti anakmo, sika a baket! Pumanawka, sika a bastos! Pumanawak no ni laad nga Oliver ti mangpapanaw kaniak. Bro, apay kadi a nalidayka ita? Oy, idi sumangpetak idiay balay idi kalman, awan pay ni Joyce. Idi sumangpet, nabartek. Kanayon gayam a rummuar no awanak. Amangan met no adda pakakumikumanna, bro. Dimo kadi dinamag? Oh, ammom, bro. Addaak iti asideg ti gate. Ngem nalinged ti ayanko gapu kadagiti masetas. Nangngegko ti imbagana ken ni Mama. Ania ti imbagana, bro? Oh. Nainsultoak iti imbagana, bro. Nangngegko ti kinabastosna nga agsungsungbat ken ni Mama. Ania? Dina rinespeto ni Tita Carmen? Dayta ti nakadismayaak, bro. Daytoy pay ti maysa, bro. Dina kano kayat ti agsikog. Ania? Saan a nasayaat a galad ti babai ti kasta, bro. Apay a dina kayat a maaddaankayo iti anak? Napintas dayta a babai. Ngem langana ti napanglaw. Ti nasayaat, kasaok. Miss? O, sige, bumallasiwkan. Thank you, sir. Pasensian no nadisturboka. Sige laeng, miss. Ala, agballasiwkan. Agyamanak manen, sir. Saanakon a bumallasiw. Adda pay gayam papanak. Sige. Pimmanawan. Oh, apay a kasla nakitkitak daydiay a babai? Diak laeng malagip no sadino. Ne, timmaliaw sa immisem. Oh, kasla nakasingsingpet. Manang Esther, immunegka kadi iti siledko? Kanayonak met nga umun-uneg no agdalusak, sir. Nabayagen a. Ay, wen gayam ania. Adda man lang damagek. Awan kadi ti sabali nga immuneg iti siledko? Adda diay nakitak nga immuneg ni Joyce dita, sir. Idi rimmuar, tumalangkiaw. Ha? Kasta kadi? O sige. Rummuarak met. Kasangsangpetyo, rummuarkayo manen, sir. Mapanak laeng iti gayyemko nga akinkukua iti pawnshop. Adda innak damagen. Pawnshop? Gumatangkayo manen iti alahasyo? Nagadu met ti alahasyo. Ne, apayen, bro? Saan met a mailadawan ta rupam? Adda mapukpukaw nga alahasko. Ha? Napanak iti gayyemta nga akinkukua iti pawnshop. Nasarakak idiay ti alahas. Ania? Apay nga adda idiay? Kinitami ti CCTV, ket napan idiay ni Joyce. Isu ti nangilako iti alahas. Delikadoka ngarud no kasta, bro. Papanawemon, sakbay a makaaramid pay iti dakdakes. Ipatpategko ni Joyce. Ngem apay a kastoy met gayam? Saan a napudno kaniak. Masiguradok a kuartam laeng ti kayatna kenka, bro. Makasarakkanto iti nasaysayaat ngem isu. Nasayaat ta addakan. Ah? Palabsek ti panangtakawmo iti alahasko ken ti panangbasbastosmo ken ni Mama. Ngem daytoy ti ladingitek nga ibaga. Pumanawkan ditoy mansion. Ania? Ay, Awan innal-alak nga alahas. Ken saanko a binastos ti inam. Nangngegko ti imbagbagam ken ni Mama. Napanak met iti gayyemko. Ti akinkukua iti pawnshop. Adda CCTV idiay. Nakitadaka. Inlakom ti alahasko. Kunakon ket agaranggandiangka a babai. Oh. Pumanawka no dimo kayat a mangpaayabak iti pulis. Saksi ti akinkukua iti pawnshop ti inaramidmo. Isu mabalinka a paibalud. Oh, di pumanaw! Agawam! Agtatakaw! Itaak laeng a nangisangpet iti babai. Ngem saan a napudno. Sayang ti arapaapta a maaddaan iti maladaga ditoy mansion, iho. Ngem adu pay ti babbai dita. Makasarakakto ngata iti napudno, Mama. Saan ngata a kuartak laeng ti kayatda. No makaanak la ketdi, di bay-am, papanawemton a. No papanawek ket alaenna ti ubing, kasanoakton? Nalaka laeng nga iremedio dayta, iho. Iyaramidam iti kaso tapno dina maala ti ubing. Sayang ti impaayko a panagayat ken ni Joyce. Naimbag laengen, ta saankami pay a nagkallaysa. Oh, ta no saan, amangan no inibusnan ti karga ti mansion. Adu dita ti babbai, kunak manen, iho. No la ket agbirokka, impamaysamto met ngamin ti negosio. Ania ti napasamak? Apay a pimmanawka idiay mansion, friend? Sayang. Ah? Naammuan ti laad a tinakawko ti alahasna. Ha! Salbag dagidiay nga agina. Ania? Adda met gayam utek daydiay sinalbag a lakay a baro? Ngem, kastoy ti isingasingko. Uray ta napintas met ni Irma, di isu metten ti agpapansin. Ania? Siak met. Kayatnak ngata. Baknang ti loko. Kayatko, a. No la ket ta kayatnak. Padasem met ti agpapansin. Mansion ti balayna, kunam man. No iyawidnak idiay balayda, idiay mansionda, saanko a takawan tapno dinak papanawan. Dawatak a dawaten. Siribam tapno matagikuam ti kinabaknangnanto. Ngem, agparanodkanto met, a. Siempre met, a. Friends forever tayo met. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pateg ti Anak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagballigi dagiti tallo iti madi a planoda ken ni Oliver. Inyawid ni Oliver ni Joyce iti mansionda. Saan met a nagustuan ni Baket Carmen ni Joyce, ngem awan maaramidanna. Idi addadan iti mansion, naibaga ni Joyce a dina pay kayat ti agsikog. Iti maysa nga aldaw a kaawan ni Oliver, innala ni Joyce ti maysa kadagiti alahas ni Oliver. Napanna inlako iti maysa a pawnshop, ngem naduktalan ni Oliver. Uray nalidayan ni Oliver, kapilitan nga inawatna ti panangpapanaw ti inana ken ni Joyce. Iti sabali a bangir, nagtulag manen dagiti tallo a ni Irma manen ti iyappanda ken ni Oliver. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pateg ti Anak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No iyawidnak iti mansion, saanko a takawan tapno dinak papanawan. Dawatak a dawatan. Siribam tapno matagikuam ti kinabaknangnanto. Ngem, agparanodkanto met a. Siempre met a, friends forever tayo met. Idi pay ubbing tayo, ket datayon ti kanayon nga agkukuyog. O, sige. Ikagumaam ngarud a gayumaen ti laad a baknang. O, sige. Ania ngata ti aramidek? Ken sadino ngata ti lugar a pagkitaanmi kampay idi? Dayta ita ti pagtitinnulongantayo a panunoten, gayyem. Bro, makitam kadi ti babai iti batog ti tawa idiay ruar? Apay kadi ti babai, bro? Langana met ti squatter. Saan kadi nga adda met langana? Ha? Amin a tao ket adda langana, bro. Makunam kadi a tao no awan langana? Napintas ti kayatko a sawen, bro. Ngem sayang laeng. Ta maysa met nga squatter. Ngem, popular ti rupana kaniak. Amangan no adda kaing-ingasna a nakitkitam. Kasta ngata? Pasaray makitak ket. Laglagipek ngarud no sadino ti nakakitaak kenkuana. Sabalin sa met daytan, bro. Oo. Ania koma a sabali? Sika met. Ti laad a barok, makumikom a mangkitkita iti walletna a magmagnet. Kampay idi, dungparak man. Anay ko! Naiwaris pay ti iggemko. Ay, sorry, miss. Saanka a nakita. Ay, adda ngamin sapsapulek iti walletko. Ni, ayan ti walletkon? Awan metten. Ha? Sapay mapanak koma mangan dita asideg a restaurant. Apay, iggemmo kadi ti walletmo a kunam? Kasla iggemko ngarud itay, sir. Diak met makitan. Naipurruak ngata? Ti nasayaat. Tulonganka a mangbirok, miss. Amangan no adda la dita. Ay, sapay adu ti napateg a karga daydiay a wallet. ID ken dadduma pay. Ngem, awan met a makitak ti walletmo ditoy, miss. Saan ngata a nabatim? Miss, ti nasayaat, mapanta laengen iti restaurant. Agsaritata. Adda kadi trabahom iti asideg? Nag-resignak, ta kayatko ti mapan idiay abroad. Adda idiay dagiti dadakkelko. Ah, kasta gayam. Ag-abroad ka. Ay, wen gayam. Siak ni Oliver. Ania kadi ti naganmo? Siak ni Erna. Adda kadi met trabahom iti asideg? Adda opisinak iti maikadua a pasdek. Papaabangak met dayta a pasdek. Nagduduma a pribado nga opisina ti agab-abang. Ah, kasta kadi? Nagsuerte metten ti asawam. Baknangka gayam. Awan pay asawak. Oh, iti dayta nga edad ken taermo, awan pay asawam? Sika man pay ti nangibaga a nataerak. Sabali met ti rabakmo, a. Saan laeng nga iti rupa ti pakakitaan ti kinataer, no di ket iti aramid. Saanka a nagprogreso iti biag no saan a nadalus ti panagpuspusom. Ania ngay ti resulta ti panagsaritayo ken ni Laad? Naallilawmo kadi? Nalaka met gayam a bulaen ti loko. Imbagak laeng a nataer, ket napamulagaten sika. Ania ita ti sumaruno nga addangmo? Imbagak nga adda puestok dita mall, tinulagak met ti gayyemtayo nga akinkukua a pagparangenmi a kukua. Inawisko nga umay koma met gumatang tapno kanayonkami nga agkita. Masapul ngarud a kanayonka nga adda idiay a puesto. Tapno inton mapan idiay, addaka. Ay, kapilitan a kasta ti aramidek. Inka ngaruden idiay puestom kampay idi. Tapno maulaw manen ni Laad. Nagkitata manen ditoy tiendaan, balasangko. Adda kadin trabahom? Awan pay met, nana. Didak met kayat nga alaen a kas trabahador. Ayan kadi ti balayyo? Adayo kadi ditoy? Addaak idi iti pagadalan idi nauram ti balaymi, nana. Nairaman dagiti dadakkelko a nauram. Ania? Ulilaka a demmang? Awan kadi ti kabagiam a mabalinmo a pagkamaangan? Saankami a taga ditoy, nana. Taga Visayas kano dagiti dadakkelko. Naisar-ongda laeng ditoy. Kasta gayam, balasangko. Ala, itedko manen kenka toy kuartak. Nagsingpetka, nana. Sapay koma ta umadu pay ti kas kenka kasingpet. Diosko, addaak manen ditoy balaymo. Dinak koma baybay-an. Sapay koma ta makabirokak met laeng iti trabahok. Ni laeng Nana Esther ti gayyemko. Isu laeng ti nangaasi kaniak. Dimo koma baybay-an ti gayyemko, Diosko. Adda sidiranna daytoy a kapilya. Ditoyak pay nga agyan. Innakto manen agpidot iti basura nga ilakok tapno adda igatangko iti kanen. Ditoy gayam ti puesto nga ayanmo, Irma. Gumatangka kadi, isu nga immayka ditoy? Wen, ngem sakbayna, agtulagta. Ania ngay ti pagtulaganta? Gumatangak iti adu ditoy puestom. Ngem, rummuarta a mapan mangan iti restaurant. Areglado, basta gumatangka a kunam. O, ania kadi kadagita ti gatangam? Kayatko ti gumatang iti para iti katulongmi ken ti driver ni Mama. Ngem saanko nga ammo ti agpili. Kasano ngarud a makagatangka no dimo ammo ti agpili? Mabalin kadi a sika ti agpili? Kua, kasla siguro kenka ti pammagi ti katulongmi. Ken kasla met kaniak ti pammagi ti driver ni Mama. Naggasat ket ti katulong ken ti driveryo. Agpayso tay kunam nga adda kunkuneng ni Oliver. Kuneng kuna koma, ngem naduktalanna ketdin ti tinakawko nga alahasna. Apay ngamin a dika nagtutor, nagtakawka a dagus? Kunak a no dina madlaw, ta adu ngarud ti alahasna. O, ket, kumusta ti panagpampamarangmo? Kanayonkamin a mapan mangan iti restaurant. Ay na, nagarem. Ngem, kampay idi, agpakiputak met a, tapno saan a makadlaw. No awisennaka a mapan idiay mansion, saankan nga agpakiput pay. Agpammarangka a nasayaat idiay baket. Dayta ti aramidek, friend, tapno agbayagak idiay mansion. Inton kuan, kukuakto met ti mansion no awanton ti baket. Kanayonkayo metten nga ag-date iti kunkunam nga Irma, bro. Kayat ni Mama nga isangpetko idiay mansion, ta kilatisanna kano, bro. Diay damo nga insangpetmo, pinapanawna ta tinakawannaka. Husto ni Mama, bro. Mayat ti panangisangpetko, sakbay nga agkallaysakami. Naduktalanna ti kinaagtatakawna. Agduadua ngamin ni Tita Carmen no napudno kenka ti babai. Sapay koma, ta napudno kaniak ni Irma. Saan koma a ti kinabaknangko laeng ti almananna. Ngem, kasanon, no kas met laeng ken ni Joyce ni Irma, bro? Maipaayannak la ketdi iti anak, bro. Anak ti napateg kaniak ita. Sabagay, lumaklakaykan nga awan pay putotmo nga agtawid iti mapanawam. Mama, adtoy ni Irma. Insangpetko ditoy mansion. Ania ti trabaho dagiti dadakkelmo? Ken ania met ti trabahom? Adda idiay sabali a pagilian dagiti dadakkelko, ma'am. Adda met imanmaneharko a pagtagilakuan idiay mall, ma'am. Ah, kasta gayam. Agyanka kadin ditoy mansion? Ha? Kua, diak ammo ken ni Oliver, ma'am. Oliver, iho, pagyanam pay laeng ditoy mansion. Ammomon ti kayatko a sawen. Wen, Mama. O, ala. Umayka ta isurok ti kuartom, Irma. Ah? Kuarto, kunam, Oliver? Apay, dimo kadi kayat ti agyan ditoy mansion? No dayta ti kunam, sige, inta ngaruden. Makitak ita ti galad dayta a babai. Esther, inka ibaga idiay detective nga adda ipatrabaho kenkuana. Darasem. Adda kadi managdakdakes a patiktikanyo, ma'am? Ipasurotko kenkuana daydiay nga Irma no rummuar, tapno maammuak no nasayaat met laeng a babai wenno saan. Maymayat a no saan nga agpakita ditoy ti detective, ma'am. Ta no makitana ti detective, sigurado a liklikanna. Adda kalintegam. Ammok ket, no rummuar ni Oliver, sigurado a rummuar met daydiay a babai. Ken no suroten ti detective ti babai, saanna nga ammo nga adda mangsipsiput kenkuana. O sige, ta makipagkitaak iti daydiay a detective. Agyan dita ruar ti mansion. No rummuar daydiay nga Irma, surotenna iti nalimed. Denggenna no aniaman ti saritaanda iti kaduana iti ruar. Rimmuar ni Oliver ket malemton no sumangpet. Kastaak met. Rummuarak ta adda met papanak. Adda kenka no agyanka ditoy mansion wenno rummuarka met. Mabalin kadi ti rummuar, ma'am? Oh, mabalin. Saanka met a balud ditoy, no di ket sangailika. Agyamanak, ma'am. Rummuarak ta mapanak idiay puestok idiay mall. Okay, adda kenka dayta. Malpaston ti pangaldaw no sumangpetak. Kasinnarakko pay ngamin dagiti amigak. Awagakto ni Oliver, ta sukonennak idiay puestok. Agkuyogkami nga agawid inton malem, ma'am. Adda kadakayo dayta. Sige, innakon iha, ta agur-uray dagiti amigak. Sige, ma'am. Mapanak metten, ta agur-uray met dagiti kakaduak idiay mall. Oh, kumusta ngay ti nataba a lames a nabanniitam? Adda kadi nadawatmo kenkuana? Saanak pay a dimmawat tapno saan a makadlaw. Imbagak a mapanak iti puestok iti mall. Namati met ti baket nga inana. Nalaka met gayam nga iyadis ti alipuspos dagidiay nga agina. Namatida nga adda puestom. Idinto ta kukua laeng ti gayyemtayo. Bassit laengen a kanito ti urayen. No ibagana nga agkallaysakami, umannugotak a dagus tapno maaramidko ti kaykayatko idiay mansion dagiti kuneng. Lalaingem ngarud ti agpamarang. Ken, masiguradok a kiddawenna nga ipaayam iti adu nga annak. Ay, diak la ketdi kayat ti agsikog. Dayta ket agkikiad ditan, ha? No way! Oh, Mama. Ita man pay nga immaykayo ditoy opisina. Iho, ammom kadi a pinasurotko iti detective ni Irma idi rimmuar? Ania? Ta apay, Mama? Iti resto bar ti napananna itay rimmuar. Ket ammom, gayyemna daydiay a Joyce. Ania? Agam-ammoda ken ni Joyce? Wen, pudno dayta. Kinasinnarakna iti maysa a resto bar. Sinurot ken in-record ti detective ti saritaanda. Adda pay ketdi kaduada a lalaki, a. Naaramidyo dayta, Mama? Diak ngamin kayat nga aramatennaka ti asinoman a rupa ti kuarta, iho. Ket denggem ti saritaanda nga in-record ti detective. Oh, adtoy, denggem. Dagiti awanan bain. Kayatdak nga aramaten. Balangkantis dagidiay a babbai. Kagurak ida. Oliver, iho, kasano pay ti tarigagayta ita a maaddaan iti ubing idiay mansion? Oh, sinalbag dagidiay a babbai. Rupat kuarta. Makitada ti aramidek. Paggunayek ti kuartak. Maikontra kadagidiay a babbai! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pateg ti Anak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, adda sabali a narikna ni Oliver ngem dina naawatan. Iti maysa nga aldaw a magmagna ni Oliver, inggagaran ni Irma a dinungpar tapno agpapansin. Dayta ngarud ti rugi ti panagam-ammoda, agingga nga impasiar ni Oliver ni Irma idiay mansion. Gapu ta agduadua ni Baket Carmen, nangala iti detective ket pinatiktikanna ni Irma. Naduktalanda ngarud ti amin, ket masuron ni Oliver iti naammoanna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pateg ti Anak, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Iho, kasano pay ita ti tarigagayta a maaddaan iti ubing idiay mansion? Sinalbag ketdi dagidiay a babbai. Rupat kuarta. Makitada ti aramidek. Paggunayek ti kuarta kontra kadakuada. Ania ti kayatmo a sawen? Ania ti aramidem? Saanko a kasapulan dagidiay a babbai iti biagko. Kuartak laeng ti al-almananda. Ngem kayatko a maaddaan iti apoko tapno adda agtawid iti sanikuam. Siakon ti makaammo, Mama. Ikagumaak ti maaddaan iti anak. Ngem diak kayat ti saanmo a putot, iho. Diak kayat nga agamponka. Uray siak, Mama. Saanko a kayat ti mangampon. Kasanoka ngarud a maaddaan iti putot no kaguram metten dagiti babbai a kunam? Aramatek ti kuartak, Mama. Bro, ania kadi ti napanunot dagiti dua ta kayatdaka pay a lukuen? Wah, diak kayat a panunoten dagidiay. Awan serbida. Saanko a sayangen ti orasko a mangpanunot kadakuada. Bro, kasanon ti arapaapyo ken ni Tita a maaddaan ti ubing iti uneg ti balayyo? Aramatek ti kuartak, bro. Ania? Dika maawatan, bro. Saanko pay a maibaga ita. Ta saanko pay nga ammo no agballigiak wenno saan. Sapay koma ta agballigi dayta a napanunotmo. No aniaman dayta. Daytoy laeng ti ammok nga ultimo remedio tapno maaddaanak iti anak. Magagaranak a mangammo no aniaman dayta a napanunotmo. Apay nga immawagka? Ania kadi manen a panangallilaw ti aramidem? Ania kadin ti sasawem, Oliver? Agpasukonak koma ta agawidtan idiay mansion. Saankan a dumap-aw idiay mansion. Kunayo siguro, kanayondak a maloko. Ah? Ania ti kayatmo a sawen? Didak pagbalinen a kuneng a kas iti ibagbagayo ken ni Joyce. Oliver. Ammokon ti panggepyo kaniak. Sinalbagkayo ketdi. Saankayo nga agpakpakita kaniak no diyo kayat nga daddakes a mapasamakyo agraman ti lalaki a kasabbuatyo. Saan a pudno no aniaman dayta a naammuam. Dika naglibak ta adda ebidensia nga iggemko kontra kadakayo. Mabalinkayo a kasuan. Diak la kayat a pagtaktakankayo iti oras. Awan serserbiyo! Ditoy ti nakakitaak idi idiay babai nga squatter. Sapay koma ta agmayat iti isingasingko kenkuana. Ay, inayadek ti agpataray. Bareng makitak pay ti babai. Ha? Ti babai a nakatugaw. Oh, ti nasayaat. Bumabaak ta kasaritak. Nga dayta. Miss? Mabalin kadi a makasaritaka? Ah? Siak kadi ti kasasaoyo, sir? Awan met kaduam ditoy. Tapno adda koma sabali a kasaok. Madamatan nga agsarsarita, saan kadi? Apay a damagenyo no mabalinnak a kasarita, sir? Importante ti pagsaritaanta, miss. Kayatko nga awan ti makangngeg. Kayatmo a sawen? Aginnarasaasta, kasta kadi? Saan nga iti kasta. Ngem, mabalin kadi nga umunegka iti kotsek? Ta idiayta nga agsarita? Wenno saan, mapanta iti restaurant. Adu ti tao iti restaurant, sir. Mangngegda ti saritaanta a kunam. Naimbag ta nagsabatta ditoy kalsada, tita. Adda kadi napateg nga ibagam, iho? Diak ngamin maawatan ti imbaga ni Oliver a panggepna tapno maaddaan iti anak. Ay, dayta koma met ti damagek kenka, iho. Kunak man no imbagana kenka. Saanna nga imbaga, tita. Ay, ania ngata ti plano ti anakko? Dina met kayat nga ibaga kaniak. Desperado sa met ti gayyemko, tita. Ti la ibagbagana. Wen sa, amangan no bunga dayta ti pannakapaayna. Ay, nalaing nga agpayso iti kalokuan dagiti dua a nangloko kenkuana. Mayat koma a dusaen dagiti a babbai, ngem dina met kayat a pagtaktakan pay iti oras. Ita ta addata ditoy parke, ania kadi ti ibagam, sir? Kayatmo kadi ti agbalin a milionario? Ania? Kasano koma? Nalaka aya met ti agbalin a milionario? Nalaka. Ngem, adda kasukat ti amin. No umannugotka, adda kontrata a pirmaanta. Ania koma dayta a kontrata? Agbaliw ti biagmo ken ti kasasaadmo iti biag. Ay. Tangdananka a mangisikog iti anakko. Ania? Awan kadi ti asawam, sir? Apay a dimo pagsikogen ti asawam? Awan asawak. Agpanunotka. Kabayatan a masikogka, agianka idiay mansionko. Agianak iti mansionmo? Wen. Masapul nga adda mangasikaso kenka. Ket apaman a makaanakka, itedko ti 1 milion. Ket panawam ti ubing iti mansion. Addan pangrugiam iti biag. Ania ngata ti imbaga ni Oliver nga adda nga aramidenna tapno maaddaan iti anak? Ngem dina metten kayat dagiti babbai. Ha? Mabalin aya met ti kasta, ma'am? Mabalin aya nga agsikog ti lalaki tapno maaddaan iti anak? Dayta ngarud ket, babai met ti agsikog ken aganak. Urayto pay bakla a mangipasukat iti organna, ket saan a mabalin nga agsikog. Wen a, ta awan met matresna. Kasano koma nga agsikog? Uray pabaliwanna ti isuaminna. Ania ngata ti pampanunoten ni sir? Ay, dayta ngarud ti saanko a matukod a panunoten, Esther. Agpanunotka a naimbag, miss. Iyawidka idiay mansion no umannugotka. Agpanunotak pay a. Saanko nga ammo pay ita no mayat dayta nga imbagam wenno saan. Pangngaasim, uray nayonak ti 1 a milyon. Uray 2 a milyon. Umannugotka laeng. Kakaasi ti matana nga agpakpakaasi. Agpanunotka koma, miss. O sige. Agsubliakto manen. Subliannakto ditoy, sir? Wen. Ket sapay koma ta patgam ti kiddawko. Kasapulak unay. Kitaek man ti listaak. No nagatangko amin ti impagatang ni Ma'am Carmen. Nana Esther? Nay, sika met gayam dayta balasangko. Kumustakan? Nasayaat met, Nana. Adda koma iyumanko kenka. Diak ngamin ammo no umannugotak wenno saan. Ania kadi dayta? Adda ngamin nakakotse a nagkiddaw nga ikkannak kano iti 2 a milyon tapno agsikogak. Ha? Tangdanannaka tapno agsikogka? 2 a milyon? Ay, na, siak la koman ti tangdananna iti 2 a milyon tapno agsikog. Ngem, ay, unayen. Umannugotka kadi? Addan kaniak ti papeles. Apaman a mapirmaam, iyawidka idiay mansion. Ha? Dinakto kadi ranggasan no addaak iti mansionmo? Saanak a nauyong. Anak laeng ti tarigagayak kenka. No kas pangarigan ranggasanka, mairaman la ketdi ti anakko no agsikogka. Masapul ngarud nga adda met tengngelko a papeles tapno adda met talgedko. Wen a, saggaysata iti kopia. Pirmaanta ngaruden. Karaman koma dita pagpinirmaanta, dinakto dangran. Naibagam idin dayta. Isu nga impaaramidak iti tulagan a pagpinirmaanta tapno saanka nga agduadua. Apay a nangisangpetka ditoy iti dungrit a babai? Mama, saan laeng a nakasukat. Agsaritata kalpasan a maitulodko iti kuartona. Doris, intan iti kuartom. Sige. Oh, ditoy ti kuartom. Addan banio dita, ken kompleto iti gamit iti kabinet. Aramatek ti linaon ti kabinet, sir? Kukuam amin dagita. O, ala, ditoyka pay laeng, ha? Innak kasarita ni Mama. Agsukatka. No kayatmo, adda pay pagpapintas dita tukador. O, sige. Panawanka pay. Unayen. Naglawa ken nagpuskol ti kutson. Kitaek man ti imbagana a kawes iti kabinet. Wow! Nagpipintas ken babbaro dagiti lupot ditoy kabinet. Imbagana itay a kukuak kano. Kasla agtagtagainapak. Diak la koman mariing no agtagtagainapak man. Ay, dimo kunaen a pagtatakkonam diay dungrit a babai. Desperadoka kadin, Oliver? Saan, Mama. Apay ngarud a nagisangpetka iti dungrit? Bayadak a mangisikog iti anakko. Ania? Kayatmo kadi a malaokan ti daratayo iti dara ti dungrit a parsua? Mama. Kasano no maammoan dagiti amigak a kasta ti ina ti apokok? Kasano koma a maammoanda, Mama? Malaksid no ibagayo. Napintas ni Doris. Oh. Napanglaw laeng. Kiddawek a saanyo koma a papanawen, Mama. Saan la ketdi a mangipakita iti panggapuak a mangpapanaw kenkuana. Pangngaasim, Mama. Agtanangkayo koma laeng. Daydiay a dungrit ti rumbeng nga agtanang. Ania kadi ti napasamak gayyem? Apay a dinaka sinuko ni Oliver a kunam? Masdaawak ta idi awagak, makaunget. Ammona kanon ti inaramidtayo. Kasanona a naammuan? Kunana met nga adda kano iggemna nga ebidensia. Mabalinnatayo kano a kasuan, agraman ti lalaki a kasabbuattayo, kunana met. Ay, sus! Ay, delikado ngaruden. Ay na, maaramidna ti mangikaso kadatayo no pagandarenna ti kuartana. Amangan no pinatiktikannatayo. Nalabit a kasta. Ay, sayang ti namnamatayo a mairanud iti kinabaknang ni Laad. Saantayo pay ngarud nga agsisinnarak? Ta amangan no kellaat nga adda mangtiliw kadatayo. Narigaten! Saan kadi pay a rimmuar ni Doris idiay kuartona, Manang Esther? Doris, kunayo, sir? Asino a Doris? Dimo pay gayam ammo ni Doris. Awanka idi insangpetko. Isu ti sangailitayo ita. Sangaili? Adda manen babai nga insangpetyo, sir? Wen, adda. Ti nasayaat, inka ayaban idiay siled, ta kasangotayo a mangan. Ay, wen, sir. Mapanakon. Ni, iho, apay a nasken a kasangota pay a mangan daydiay a dungrit? Mama, masapul a tratuenta iti nasayaat tapno saan a pumanaw. Amangan no isu ti makaited iti tartarigagayanta nga ubing. Oh, sige man laengen. Ngem inton makaanak, pumanaw kadin? Dayta ti tulaganmi, Mama. Rummuarka kano dita siled, kuna ni Sir. Doris, sika kadi nga agpayso? Ay na, nagpintaskan. Nana Esther, ditoyka nga aggigen? Wen, balasangko. Ngem, agurayka. Ni Sir Oliver kadi ti imbagam a mangbayad kenka iti 2 million? Oliver kadi ti naganna, Nana? Ay, sus! Ay, diak ninamnama daytoy. Sika ti pinilina? Diak ammo nga isu gayam ti amom, Nana. Nasingpet kadi ti amom, Nana? Nasingpet. Ti laeng inana a ti tumtumpongam ti ugalina. Pasablogam ket kaykayatna. Kasta kadi, Nana? Wen, ala, intan idiay kusina ta agur-urayda. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pateg ti Anak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpaspasarak ni Oliver a nangbirok ken ni Doris iti bangketa. Adda insingasing ni Oliver ken ni Doris, ngem nagkedked ti balasang idi damo, ngem immannugot met laeng idi nagpakpakaasi ni Oliver. Inyawid ngarud ni Oliver ti balasang. Nasdaaw met ni Nana Esther idi nakitana ti balasang. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pateg ti Anak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nasingpet ni Sir Oliver. Ti laeng inana ti tumtumpongam ti ugalina. Pasablogam tapno kaykayatna. Kasta kadi, Nana? Wen, ala, intan idiay kusina, ta agur-uraydan. Sige, Nana. Ha? Dayta kadi tay insangpetmo a babai, Oliver? Ha? Naglapsat metten idi nakasukat. Oh, apay a nakangangaka latta a mangkitkita iti dayta a babai? Damdamagek no isu daytan diay insangpetmo itay. Mama, adda kadi pay sabali? Good evening, ma'am, sir. Napintaska met gayam. Ay, thank you, ma'am. Uray dakayo met, nagpintaskayo. Kaslakayo agkabsat laeng ken ni Sir Oliver. Diak ammo a nalaingka gayam a mangrabak. Saanak a mangrabrabak, ma'am. Kunak no agkabsatkayo ken ni Sir Oliver. Ngem, Mama, kunana met kadakayo. Immunegen dagiti agina kadagiti siledda. Apay a dika met umuneg? Tulonganka kadagiti trabahom, Nana. Ngem saanka met a katulong, balasangko. Adda nagtulaganyo ken ni Sir Oliver, isu nga addaka ditoy mansion. Pakaragsakak ti tumulong kenka, Nana. Amin a trabahom, tulonganka. Agdalus ken isu aminen. Ngem bilibak kenka. Napaisemmo ni Ma'am. Ket no kanayon a Biyernes Santo ti rupa daydiay a baket. Unayen dayta Biyernes Santo, Nana. Pudno ti kunak. No adda mangtangdan kaniak iti 2 million, ay sus, mayatak. Ania? Mama, maragsakanak ta madlawen ti tian ni Doris. Wen ngarud, iho. Ay na, addanton apokok. Wen gayam, mano kadi ti imbayadmo ken ni Doris? Saanyon nga ammoen, Mama. Idi damo, dina kayat ti matangdanan. Ha? Apay ngarud a nagmayat met laeng? Nagpakpakaasiak, Mama. Ania? Nagpakpakaasika iti maysa nga squatter? Mama, adda maipaay ti nakurapay a saan a maipaay ti maysa a baknang. Adda nasingpet a marigrigat. Idinto ta adda baknang a manangallilaw. Ay, sabagay, pudno dayta imbagam. Adda dua nga insangpetmo ditoy a babbai, ngem agpadada met a rupat kuarta. Inallilawdak dagidiay a babbai, Mama. Saanda a mapagtalkan. Ngem, tatangdanan met ni Doris. Ngem dinak inallilaw. Siak ti nagpakpakaasi kenkuana, Mama. Adda man madlawko kenka, bro. Kanayonka a masapa nga agawid, a. Addanto maammoam, ngem saan pay nga ita, bro. Ha? Sika met, bro. Adda kadi rumbeng a maammoak? Dika agdanag. Sika ti umuna a makaammo, ngem saan pay nga ita. Dika maawatan a talaga. Pagsidsiddaawennak. Ad-adda a masdaawka iti sumaruno a mapasamak. Ngem, pakaragsakak met la unay. Adda kadi manen sabali nga ay-ayatem? Apay a damdamagem? Sapay koma, ta dinaka manen lukuen ti nasao a babai, no asino man dayta. Apay nga aglinliniska ditoy hardin? Kasano no madangran ti anakko? Narigat met no awan ti ehersisiok, sir. Masapul a kaduaanka iti doktor. Masapul a ma-ultrasound ka kano. Saan kadi a maymayat no surprise no babai wenno lalaki ti anakko? Magagaranak a mangammo, Doris. Sige. No isu ti kunam, sir, agtungpalak. Ala, inka ngaruden agsukat ta mapanta iti doktor. Agurayka man, sir. Adda malasinko kadakayo. Gimmuapokayo idi nagpapukis ken nagibarbaskayo. Ammom, Doris. Sika ngamin ti nagbalin nga inspirasionko ken ti agbalinto nga anakta. Ha? Kasta kadi, sir? Ala. Ti nasayaat, inka agsukaten. Sige ngaruden. Umuliak iti agdan. Urayennak ditoy. Ay, saan a mabalin. Masapul a kibinanka. Oh, amangan no maikagliska. Madisgrasiakayo iti anakko. Wow! Triplets kano ti anakko. Oh, agyamanak unay kenka, Doris. Triplets? Wen, diak ninamnama a triplets ti anakko. Ay na. Oh. Agawidta kadin? Oh, apay a kasla saanka a naragsak? Adda kadi parikut? Nabannogak laeng. Inta ngaruden. Oh, agurayka, agurayka. Inayadem ti magna. Kibinanka. Saanakon a kibinen. Kabaelak ti magna nga uray dinak kibinen. Nay, apay a nalidayka, balasangko? Apay a masakitanak, Nana, no ibaga ni Sir Oliver nga anakna? Saan kadi nga anakko met? Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Saan kadi a tinangdanannaka a mangisikog iti anakna? Wen, ngem no ibagana nga alwadam ta masaktan ti anakko, nasakit a denggek, Nana. Anakta, kunana koma a, ta anakmi met a dua. Ha? Ay, dayta ti saanko nga ammo, balasangko. Awan met ngamin anakko. Anakko met ti adda iti saklolok, Nana. Ay, nasaankan nga agliday. Magagaran la siguro a maaddaan iti anak. Isu a kasdiay ti ibagana. Adda man ibagak, sir. Idi ngamin nakitak ni Doris, naliday. Nasakit ti nakemna no ibagam nga anakmo. Anakyo kano met a dua. Ha? Nasakit ti nakemna, kunam, Manang Esther? Kasta ti naibagana, sir. Ibagana a nasakit ti nakemna no mangmangegna. Kayatna a sawen a napateg met kenkuana ti anakmi. Dayta ti pudno, sir. Masaktan diay tao no iparupam nga anakmo laeng. Kasta kadi. Oh, ti nasayaat, kasaok ni Doris. Masapul a saan nga agsakit ti nakemna tapno saan a maapektaran ti anakmi. Rumbeng laeng, sir. Isu ngamin ti ina. Rumbeng a saan nga ikkaten ti karbenganna kas ina. Kayatna a sawen a saan laeng a kuarta ti kayatna, ta napateg met gayam ti anakna. Ibagak ti pudno, sir. Nakitkitakon ni Doris no kasta a mapanak makitienda. Ha? Ania ti kayatyo a sawen? Iti damo a panagkitami, natinnagko ti kuarta a paggrocery ken pakitiendak. Napidutna ket insublina kaniak, sir. Doris, saanko a dinamdamag ti kinataom. Mabalin kadi a maammoan no asino dagiti dadakkelmo? Naisar-ong dagiti dadakkelko ditoy Luzon gapu iti trabaho. Addaak idi idiay pagadalan idi nauram ti balaymi. Nairaman dagiti dadakkelko. Ha? Agmaymaysaka? Ket awan ti umno a pagtaengam? Dayta ti pudno, sir. Ala, huston. Dika koma agsangit. Ladingitek no naipalagipko kenka ti nalidem a napalabasmo. Ti nasayaat, lipatemon ti amin. Nagpidpidotak iti basura ket ilaklakok iti junk shop. Adun ti nagaplayak a trabaho, ngem didak inawat. Gapu siguro ta saan a disente ti kawesko. Ala, huston. Hustonan. Saankan nga agladingit. Maapektaran ti anakta. Saanak a mapan idiay opisinaak. Imbilinko iti gayyemko. Adda kadi napateg nga aramidem, sir? Mapanta manen iti doktor. Masapul a nasalun-atkayo iti annakta. Nadagsenda. Agasem ta talloda. Uray ta bagbagaymo met ti agsikog. Adda kadi bagay a sikog, sir? Nagdakkel ti tianko, kasla tambor. Uray ta napintaska latta. No addata idiay ospital, pangaasim, dinak koma aw-awagan iti sir. Oliver lattan. Siak ti ama ti annakmo. Apay a sir ti awagmo? Nagmayat a denggen nga addanto anakko. Agsipud ta anak ti kapatgan iti tao. Saan kadi? Napatpateg ngem iti aniaman a pirak, sir. Ammoyo, nakitak nga adda salsalabayan ni Oliver a masikog a babai. Ubing pay ken napintas. Addan babai a mairanud iti kinabaknangna? Awan met nadamag nga inkasarna. Naragsakda met idi nakitak ida. Saanak a nagpadlaw, ta amangan no ammona ti langa ti kunana a lalaki a kasabbuatyo. Ay, nagmayat koman no siak ti adda idiay mansion. Nagbiitak idiay, idi naduktalanda ti panagpampammarangko. Uray siak ngarud, naduktalanna a dagus ti kaawan ti alahasna. Ita, awan namnamayon a makauneg pay iti mansion. Nangruna ita, ta addan masikog a kaduana. Daydiay a babai ti nagasat. Isu la ketdi ti mairanud iti kinabaknang daydiay nga Oliver. Nay, naragsakka met ita, balasangko. Adda kadi makagapu? Oh, sika met gayam, nana. Nasalun-at dagiti annakko, nana. Ken saanen nga imbaga ni Oliver nga anakna, no di ket anakmi. Naragsak kadi iti maaddaan iti anak? Wen, nana. Madamagko man, nana. Balasangka kadi pay? Kas makitam, balasangko. Saanak ngamin a rumrummuar, isu nga awan ti umay agarem kaniak ditoy mansion. Isu a bimmakbaketakon. Rummuarka met ngamin a, nana, tapno adda agarem kenka. Ay na. Wen sa nga agpayso a, tapno maaddaanak met iti anak. Agpasirpatak man iti baknang a lakay. Ania? Ngem, ammoyo, nana, no agkugtar dagiti annakko iti tianko, makariknaak iti ragsak nga uray diak pay ida nakita. Ay, ket wen a, balasangko. Agasem met ngay ta triple. Bro, kadagiti naglabas nga aldaw, madlawko a kanayonka a naragsak. Agsipud ta dandaniakon agbalin a maysa nga ama, bro. Ania? Ulitem man ti imbagam, bro. Dika man mangrabak. Bro, saan a mabalin nga irabak daytoy. Ken ammom, ikarkararagko a sapay koma ta nasalun-atda amin inton madanon ti panagpasngay ni Doris. Ania? Nasalun-atda amin? Apay, manoda aya? Triplets ti annakko, bro. Ha? Dayta ti rimmuar iti ultrasound. Sabali a klase dayta a rabakmo, a. Dinak man pagbabartekan no nakainumka. Agpayso ti ibagbagak, bro. Masapul a mamatika. Kasangay ni Ma'am inton umay a lawas, masapul nga adu manen ti sagana. Adu kadi ti umay ditoy inton kasangayna, nana? Saan met ketdi unay, ta ti laeng asideg nga amigana ti awisenna. Adda malagipko nga isagut kenkuana a pakalaglagipanna iti kasangayna. Ania daydiay, balasangko? Umutangak pay man iti kuartam, ta innak gumatang iti canvas ken pintor. Mangipintaak iti portrait ni Ma'am. Ha? Nalaingka nga agpinta? Bassit laeng met, nana. Nasao kaniak ni Manang Esther nga adda kayatmo a gatangen. Ibagam no ania, ta siakon ti gumatang. Saanmo koma nga ibagbaga ken ni Mama. Sorpresak ngamin kenkuana. Okay, matungpal ti kayat ti reyna. Ania a reyna? Oh, dimo kadi kayat ti agbalin a reyna iti pagtaengan? Iti tagtagainep, mabalin. Ngem, adda pumudno a tagtagainep, kunam sa. Siguro. Ngem manmano. Happy birthday, ma'am. Adtoy ti sagutko kadakayo. Uray simple, ta nagtaud iti puso ti nangiregalo. Ha? Ania kadi daytoy? Luktanyo ti bungonna, ma'am. Tulongankayo a mangikkat iti bungonna. Aha. Ha? Nagpintas a painting. Nginginaen a painting. Nangalaam? Impintak, ma'am. Inka gumaak para kadakayo. Oh, itaak laeng a nakaawat iti nagpintas a regalo. Diak ninamnama a maisaka gayam a nalaing a pintor. Mama, kitaek man? Oh. Oh. Nagpintasen? Naglaingkan, Doris? Ammom kadi a nangina ti paintings? Adda talentom. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pateg ti Anak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pateg ti Anak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Itaak laeng a nakaawat iti nagpintas a regalo. Diak ninamnama a maisaka a nalaing a pintor. Kitaek man, Mama. Oh. Ha. Nagpintasen. Naglaingkan, Doris. Ammom kadi a nangina ti paintings? Adda talentom. Agyamanak unay, Doris. Manmano ti adda talentona nga agpinta, balasangko. Agyamanak unay no magustuanyo, ma'am. Magustuak unay, balasangko. Isu ti kangrunaan nga i-displayko ditoy salas ti mansion. Nagpintaska nga agpayso dita, Mama. Kasla pudno a reyna. Ay na, naglaingka metten a nangipinta iti portrait ni Ma'am. Uray kadi sika ket magustuam met ti painting, Nana? Ay, ket siempre a, balasangko. Asino ngay ti saan a mangraem iti dayta kapintas a painting? Nakisalsalipak idin, Nana. Nangab-abakak met, ken adda premiok. Ay na, mabalinmo ti agipinta para lako. Nangina ti paintings. Nabayag dayta nga arapaapko, Nana. Ngem awan ngamin pagpuonak. Nangina dagiti arwaten ti maysa a pintor. Masiguradok a tulongannaka ni Sir. Mabalinmo ti maaddaan iti gallery. Ne, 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 ne. Oh. Ganadoka a kanayon nga agtrabaho, a, bro. Kastan sa talaga ti dandanin agbalin nga ama. Dinak man disturbuen, bro. Agtrabahoka met no kayatmo. Na, sabali payen ti panagsungbatna. Sige, trabahoak man laengen. Narigaten. Kasta kadi. Saan a ti la madmadlawmo. Ngem, bro, Mabalin kadi a maammuan no apay nga inspiradoka a kanayon? Saanen a masapul nga ibagak, bro. Basta ita, awan parikutko. Naragsakak. Nakaap-apalka, bro. Ne, apay ngay balasangko? Sinapuyotmo met ti tianmo. Sabali ti diarmo. Nagsakit ti tianko, nana. Aganakka kadin? Diak ammo, nana. Wen siguro ta kabulanak ita. Ay, mabiit laeng ngarud ta pukkawak ni Ma'am. Ay, Ma'am! Nasakit kanon ti tian ni Doris! Ma'am! Aganak kadin? Ay, diak ammo, Ma'am. Diak pay met napadasan ti naganak. Awagam a dagus ni Oliver. Masapul a kaduami a mapan idiay ospital. Ay, wen, madam. Awagakon. Hello, Manang Esther. Apay nga immawagka? Busy-ak ita ditoy opisina. Adu ti samsambutko. Ay, sir, agsakiten ti tian ni Doris. Mapankayo kano idiay ospital. Ha? Sige, umayak a dagus. Ne, apayen, bro? Matartarantaka. Bro, sika pay laeng ti makaammo ditoy. Innakon. Ne, apay ngata? Kasla nauraman ti gayyemko. Unayen. Ne, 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 ne. Apay, nagsublika met? Nabatik ti tulbek ti kotsek. Nabatik pay ti cellphone ko. Oh, ayandan. Isunsa met ti nakaparabaw dita lamisaanmo, bro. Ha? Ibatim kadi ti portfolio? Indisum met. Ay, wen gayam. Nainayonko gayam dita ti records a kasapulan idiay ospital. Sige, ditakan, bro. Innakon. Ne. Ay, unayen. Ita ta matartaranta. Adun ti maliplipatanna. Ania ngata ti napasamak? Mapantayo kadin? Kabaelam kadi pay, Doris? Nagsakit. Diak makapagna. Agpipikel ti sakak. Ti nasayaat, agiddaka iti stretcher, ta ayabak ti driver ni Mama. Dencio! Umayka ditoy! Darasam! Ania kadi pay ti alaentayo nga ipan idiay ospital? Saanko nga ammo, Mama. Dagiti pagsukatan ti aganak, ma'am. Dagiti diapers ti ubbing, dagiti bottles, ken dadduma pay nga aruaten dagiti ubbing. Nakakarga amin iti dakkel a bag iti kuartok, nana. Pakialam. Naisaganam gayam aminen, balasangko. Wen, ma'am. Isu ngamin ti imbaga ti nurse a kasapulan kano ti aganak iti ospital. Nagdamagak ngamin. Anayko, diak sa met makalasaten, Oliver. Anay. Anusam, Doris. Kabaelam dayta. Agkararagka laeng. Dinaka baybay-an ti Apo. Saan pay kano a mabalin a mapanak iti delivery room. Saan pay kano a rummuar ngem nagsakit metten. Anay, nagsakit. Kumpetka laeng kadagiti imak. Ibagam no ania ti aramidek tapno matulonganka iti nasakitmo. Aprosam ti likudko. Bareng maep-ep ti ut-ot a marikriknak. Oo, sige, Doris. Aprosak ti likudam. Ti ibagam iti doktor a rummuar saan. Nagsakit unayen. Oliver, mabalin kadi nga agtugawka pay? Itayka pay a pagna a pagna. Agsubli-sublika. Agnernerbiosak ngamin, Mama. Madanaganak unay. Apay ngamin a nagbayag? Di met la makaanaken. Wen ngarud. Ay, kasanoda ngatan dita uneg? Mabalin la koma ti sumrek dita uneg. Ad-adda a madanaganak iti kasta nga ar-aramidem, anakko. Ha? Ay, kastoy gayam ti aganak. Nakakaasi met ti babai. Talaga a kasta. Sakripisio ti aganak. Dimo ammo no malasatam wenno saan. Di met la rummuaren ti doktor. Nagbayag metten. Nay, addakayo pay met la gayam ditoy ruar ti delivery room. Saan kadi pay a nakaanak, ma'am? Agyankami kadi pay ditoy nga agur-uray no nakaanaken? Ay, wen gayam ania. Ay, innak man idiay chapel, ta innak agkararag, ma'am. Ay, wen. Sige, aramidem dayta, Esther. Panawankayo pay ngarud, ma'am. Mapanak idiay chapel ti ospital. Ay. Apayen, Mama? Oh, talaga kadi a kastoy ka, bayag? Ay na, dinak man pagdanagan, iho. Agkalmaka kadi laeng. Oh, adda itan ti doktor. Digdigusanda pay kano dagiti ubbing. Ipanda madamdama idiay nursery. O ania, kumustakan? Agyamanak iti Apo ta nakalasatak pay. Ammom kadi, idi rimmuaren dagiti annakta nga agsasangitda, kasla musika iti lapayagko ti sangitda. O ala, mabiit laeng, mapanak idiay nursery. Bareng impandan dagiti annakta idiay. Wen, Oliver, naglulungpoda. Oh, agyamanak unay iti Apo, ta pinaraburannata iti annak. Uray kasano ti ut-ot a nariknak itay, idi makitak dagiti annakko, kasla napunas amin nga ut-ot a nariknak. Oh, napalalo ti danagko itay. Kunak no anian ti mapasamakyo nga aggiina. Ita ta addatayon ditoy mansion, ania ti planom, iho? Masapul a mangalaak iti nurse a mangasikaso kadagiti annakko, Mama. Rumbeng laeng. Pumanaw kadi ni Doris, apaman a makapapigsa? Pumanaw ngata, Mama? Saan kadi a dayta ti nagtulaganyo? Inton makaanak, ket itedmon ti tangdanna. Ket makaammonto metten iti biagna. Pangrugianna ti itedmo a bayadna. Kasaritakto, Mama, no alaenna ti kuarta a nagtulaganmi. Talaga nga alaenna, ta isu ket ngarud ti nagtulaganyo. Sabagay, ania ngay ngarud, Mama? Ti tulag ket tulag. Saan a mabalin nga ibabawi. Ita ta napigsakan, alaem kadin ti 2 milionmo, ket pumanawkan. Ha? Mabalin kadi a saankon nga alaen ti kuartam, Oliver? Ania? Ngem, nagpinirmaanta dayta, saan kadi? Kiddawek koma nga uray diakon alaen ti 2 million, siak laengen ti yaya kadagiti annakta. Ha? Saanmo a kayat ti 2 million? Saanko nga isukat dagiti annakko iti pirak, Oliver. Siak laengen ti yayada. Please, Oliver. Saanko a maitured ida a panawan. Doris. Dina met kayat nga awaten ti kuarta, Mama. Ha? Ania ti kayatna a sawen? Ibabawina ti tulagan? Ay, saan a mabalin. Dina mabalin nga ipanaw dagiti appokok. Saanna nga ipanaw, Mama. Kiniddawna nga isu kano laengen ti maysa kadagiti yaya dagiti annakmi. Kayatmo a sawen, dina kayat ti kuarta? Dagiti annakna ti napateg? Kasta ngarud, Mama. Kayatyo kadi met? Ay, sabagay. Maymayat met laeng no ti pudno nga ina ti mangasikaso kadagiti annakna, ngem ti alaem a matangdanan. Mangalaak latta iti nurse a katulongna, Mama. Rumbeng laeng, iho. Tallo dagiti appokok. Narigat sa met ti agawir iti tallo nga ubbing. Agyan ngarud ditoy ni Doris, Mama. Wen, iho. Nataltalged met laeng dagiti ubbing no adda ti inada a mangasikaso kadakuada. Nasao kaniak ni Oliver a dimo kano tinungpal ti tulaganyo, Doris. Pakawanendak koma, ma'am. Maysakayo met nga ina. Kabaelanyo kadi nga isukat ti anakyo iti pirak? Maawatanka. Ngem dakkel a gatad ti nagtulaganyo, saan kadi? Uray saanak a bumaknang, no la ket saanko a panawan dagiti annakko, ma'am. Dayawenka iti saanmo a kinarupat kuarta, Doris. Agyamanak iti kinnamannakaawatyo, ma'am. Saankayo laeng a napintas. Nasayaat pay ti panagpuspusoyo. Gapu ta imbagam a nasayaat ti panagpuspusok, paypaysuakon, Doris. Agbalinakon a nasayaat iti padak a tao. Ditoy latta kuartok ti pagyanan dagiti ubbing tapno saanda a mayadayo kaniak, Oliver. Saanmon nga isabali ti kuartoda. Agsipud ta dimo kayat a maisabali ti kuarto dagiti ubbing, umaliskayo ngarud iti nalawlawa a kuarto tapno nasaysayaat ti pagdakiwasanyo. Adda kenka dayta, Oliver. Saanka kadi a sumrek idiay opisinayo ita? Saan. Impiarko pay ken ni Noah ti opisina. Diak kayat ti mayadayo kadakayo. Kadakayo? Saan kadi a kadagiti ubbing laeng? Doris, gapu iti kinasayaatmo, nasursuroka nga inayat. Saanak kadi a maikari iti ayatmo? Oliver. Kayatko a no dumakkel dagiti annakko, adda awaganda iti mami, Mama. Apay a dimo kiddawen iti inada nga ikasarmo? Ha? Kayatyo nga ikallaysak ni Doris, Mama? Wen, iho. Ammom, agbalinton a nalatak ni Doris no yaramidam iti gallery-na. Adunto ti mangraem kenkuana no agbalinton a nalatak a pintor. Dayta met ti maysa kadagiti planok, Mama. Ipaaramidak iti gallery ni Doris. No adda gallery-na iti asideg, sigurado a saanton a pumanaw, iho. Napateg ngamin dagiti annakmi, Mama. Masapul a saankami nga agsisina. Agawaam ngarud nga isagana ti panagkallaysayo, a. Wen, Mama, ita met laeng, paisaganak ti amin. Immannugot metten ni Doris. Oh, met la gayam. Ania pay ngay ti ar-aramidem? Aggunayka ngaruden tapno adda maangay a dakkel a padaya ditoy mansion. Aggiddan ti buniag dagiti appokok ken ti kallaysayo ken ni Doris. Saanko a mailadawan ti ragsakko, Oliver. Diak ninamnama a kastoy ti pagbanagak. Maikarika ngamin unay iti panagayatko. Ta ammom nga ipateg dagiti annakta. Ay-ayatenka unay, Doris. Ay-ayatenka met, Oliver. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pateg ti Anak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.